Khua mơduôn ƀôn sang lĕ ƀing găp hơ̆ yơh. Tơ anai kâo čang ih ƀuh ƀiă hlăm čih čang Đêga ala dăp ngư adai dŏ tar ƀar lŏn ala. Wơ̆t ti Việt Nam, Thái Lan, laih anŭn Canada, Phần Lan, čar Mi. Snăn kơ ih ƀuh anai Yuăn pia chủ đề, mơ̆ dah đề tài, tại sao Yuăn laĭ người Thượng Tây Nguyên nói chung mà người Thượng nói riêng, hoặc mà dah nói chung, chúng ta nghèo mãi vậy? Si ngă anăk Đêga drei ala dăp ngư tơ Tây Nguyên anŭn, si ngă anăk Đêga drei ƀun rin nanao? Kơbiă mơ̆ng anŭn dŏ tơlơi Yuăn pia nguyên nhân tại sao dẫn đến sự nghèo đói. Anŭn yơh samơ̆ kâo mơ̆ djơ̆ pơtô, kơ djơ̆ khua pơtô ayŏng amai adơi. Kâo ƀuh hlăm Yôhan kơdrêč 10, êlan 10 ñu čih snei: Mơnuih kơnĕ rai kơnơ̆ng čang klĕ, bi mdjai laih anŭn bi rai. Kâo rai laih čang kơ phung biăp dưi hmâo tơlơi hơdip laih anŭn tơlơi hơdip pĭt lai. Pơ êlan 13 ñu čih snei, êlan 13. Ñu đuaĭ kơyua dah ñu jing mgăt arăng mưn laih anŭn amâo uêñ kơ phung biăp ôh. Yuăn pia anŭn nó bỏ chạy, không nghĩ đến chiên, vì nó chăn thuê kiếm tiền. Snăn drei ƀuh thŭn 1975 anăk Đêga ala dăp ngư drei êlâo tơ anŭn hrơi 30 mlan 4 anŭn. Kơnuk kơna Yuăn ñu nao lip, ñu nao mă lŏn ala drei, ñu blah wang drei, Yuăn pia anŭn xâm lược. Laih truh ngày 30 tháng 4 si ngă, ñu hmâo tơlơi dưi. Pơnik ñu, ñu čang laĭ drei hlŭn. Mơ̆ djơ̆ ôh anăk ƀôn sang ñu hlŭn. Lŏn anăk ala dăp ngư drei anŭn jing dŏ ñu. Snăn kơbiă mơ̆ng anŭn yơh, tơlơi kơnăp mơñai ƀun rin đĭ nanao, mơ̆ hmâo tơlơi mdrŏng sah ôh. Snăn kâo ƀuh ñu čih hlăm hdruôm hră Khua Pô Pơtô kơdrêč 5 êlan 8. Khua Pô Pơtô. Tơ anai čih, Khua Pô Pơtô kơdrêč 5 êlan 8 tơ anai. Tui si tơlơi đe tơdah diih ƀuh hlăm sa boh ƀuôn srăng arăng tŭ juă phung ƀun ƀin laih anŭn gao laih, phung ƀun ƀin anŭn gao laih, tơlơi kơpă laih. Snăn tơlơi djơ̆ đăm bi kơngar ôh kơ tơlơi anŭn. Kơyua dah sa čô khua prŏng ăt hmâo khua prŏng hĭn ksiêm ñu, laih anŭn ăt hmâo pô prŏng hĭn mơ̆ kiă kriê ñu. Anŭn hĭn dêh kâo mă sa tơlơi Yuăn ñu čih snei. Sa tơlơi Yuăn. Yuăn pia anŭn Truyền Đạo, đoạn 5 câu 8. Ñu čih anai, rất rõ hlăm tơlơi Yuăn. Đừng ngạc nhiên nếu con thấy cảnh người nghèo bị áp bức và công lý bị chà đạp. Công lý tơlơi tăp mđơr. Si ngă tơlơi tăp mđơr dêh ƀuh. Yuăn ñu hmâo, msĕ si anŭn ñu đầu tư, vay vốn, tạo điều kiện, tạo công ăn việc làm Yuăn pia. Anŭn anai drei ƀuh anai, ƀuh mơ̆ kơnuk kơna, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu tập huấn, Yuăn pia anŭn, mở trường tập huấn. Brơi Đêga drei hrăm chăn nuôi, chuyển đổi cây trồng vật nuôi. Ñu hmâo, si ngă, ñu huĭ. Huĭ anăk Đêga drei hmâo tơlơi mdrŏng sah, tơlơi blŭ ñu hmâo lu pô hmư̆. Anŭn hlăm hdruôm hră ñu laĭ, người nghèo sự khôn ngoan của họ bị khinh rẻ. Anŭn kơ phung ƀun ƀin ring tap tơlơi blŭ kơ arăng mưč mač. Tui si hlăm hdruôm hră ñu laĭ. Snăn drei ƀuh, ƀuh hmâo tơlơi ƀlĕ ƀĕ hlăm mơjan, anăk Đêga ala dăp ngư dŏ ti Tây Nguyên. Tơlơi čih bruă ngă hma hmâo đĭ kơjar ôh kơbiă mơ̆ng pô kiă kriê lŏn ala anai yơh. Ñu ƀuh mtô mblang, ñu ƀuh đầu tư, ñu ƀuh xây dựng ôh, ñu kơnơ̆ng xây dựng ñu pô wơ̆t, ih lăng bĕ. Grăp anŏ ñu pia thị trấn nói chung mà thành phố mà nói riêng, hoặc là thành phố nói chung mà thị trấn nói riêng. Ti anŏ mâo thị trấn, tơ anŭn ñu xây dựng cơ sở hạ tầng. Tơ anŭn ñu xây dựng msĕ si công viên, anŏ khu vui chơi giải trí. Ƀiădah anŏ Đêga drei ñu mkra, ñu ngă mă ƀu mâo. Kơnơ̆ng ti boh grăp boh ƀuôn ñu mkra, ñu pia nhà cộng đồng, ih lŏ ti anai ñu pia nhà rông. Sang kơ, sang đă mgô kơ anăk Đêga drei. Anŭn sang anŭn 500 tỉ ñu lĕ. Ƀiădah ñu truh kơ chủ tịch xã, chủ tịch xã ƀơ̆ng 1 tỉ. Leh pô ƀơ̆ng ƀiă ƀiă, ñu ba trăm mấy. Snăn anai kâo ƀuh. Kâo ƀuh mơ̆n ñu čih hlăm klei bi mriêng djơ̆ leh. Klei bi mriêng. Yuăn pia anŭn châm ngôn. Ñu čih tơ anai kơdrêč 17 êlan 23. Tui si kâo ƀuh. Snei ñu čih. Êlan 13. Sorry, êlan 23. Tơ anai. Người tham nhũng nhận hối lộ vụng trộm làm cán cân công lý, làm cán cân công lý lệch nghiêng. Anŭn tơ anai kâo mâo mơ̆ giải thích, Yuăn pia anŭn giải thích vấn đề mà ñu pia anŭn vụng trộm. Vụng trộm có nghĩa là gì? Chúng ta sẽ hiểu. Tơ anai čih tơgŭ anai. Hlăm ñu pia ý nghĩa của từ vụng trộm nghĩa là lén lút, giấu giếm, không dám để cho người khác biết chuyện của mình làm sai trái, mà đã vi phạm pháp luật. Bởi vì, si ñu čih, klă lĕ ñu čih, si ñu laĭ. Ñu pia, đừng, ñu pia, snei ñu pia. Người tham nhũng nhận hối lộ, vụng trộm, làm cán cân công lý lệch nghiêng. Snei ñu mâo prăk, mâo piăng, ñu mua chuộc. Snăn yơh, klei rao tuam msĕ mơ̆n, phat kơđi msĕ mơ̆n. Klei djŏ drei. Ƀiă klei dưi ñu. Ñu djă. Tơkrăn drei djă kơ mta. Kơ yua dah ñu mâo klei dưi leh. Snăn čih čang. Lŏn ala dap ngư drei Tây Nguyên anŭn lŏn drei. Ih laĭ ƀuôn sang drei, čih čang ƀuôn sang drei, đeh. Hlăk păk kơ mơnuih tuan khua msĕ mơ̆n thâo čih klei anŭn. Ƀiădah drei mâo dám khẳng định ôh. Drei huĭ, drei laĭ snăn ñu iâu drei nao pơ xã, nao pơ huyện, čăm teng theng kơnua drei. Thậm chí krư̆ kơđăl drei. Snăn tui si kâo ƀuh. Snăn mơ̆n, drei ƀuh klă sĭt drei dlăng hlăm Yôhan. Yôhan kơdrêč 10, tui si kâo ƀuh êlan 13. Ñu čih klă sĭt kơ drei. Yôhan kơdrêč 10, êlan 13. Tơ anai. Drei ƀuh. Ñu laĭ, ñu đuaĭ kơ yua dah ñu či mgăt arăng mưn. Ñu đuaĭ kơ yua dah ñu či mgăt arăng mưn, leh anăn amâo uêñ kơ phung biăp ôh. Klei anai sĭt drei mĭn. Yuăn pia anŭn nó bỏ chạy vì nó chăn thuê kiếm tiền. Snăn đơ cán bộ anŭn, ñu quan tâm mơ̆, ƀuôn sang drei kơnăp ñu, ñu quan tâm mơ̆. Tui si klei khua pô pơtô kơdrêč 5 êlan 8, arăng tơjuă ngă sat ñu mơ̆ uêñ ôh. Laĭ ôh kơ Yuăn, kơ Đêga drei, msĕ si Rơlan Lâm, Y Lương, A Trung, ñu mơ̆ uêñ ôh. Kơ ñu klei ñu uêñ. Ñu uêñ. Ƀu prăk, mâo mâo prăk mlan ôh. Ñu mă bruă anăn jing prăk mlan ñu đĭ lu hĭn lŏ. Leh grăp ñu đĭ mơ̆n. Msĕ si kơyâo Rơlan Lâm hrơi mdih anăn. Thŭn dih. Ñu mrô blan 3 lăm 4, hrơi 13 lăm 4 anăn. Ñu hrơi ti Thái Lan anai, dua ñu Y Lương. Leh hrơi 13, mlan 3 mdih anăn, thŭn 2025. A Trung dua ñu Y Lương mơ̆ hrơi. Tơdah ñu dưi wĭt, dưi lač ƀuôn sang drei dôk tị nạn tơ anai dưi wĭt, ñu đĭ grăp prăk ñu mâo mơ̆n. Ñu mă bruă anăn, ih mĭn dah ñu mă bruă kơ ƀuôn sang hĕ, nhà nước ñu ƀai ƀuôn sang ñu, ñu mă bruă kơ ñu pô, ñu mă bruă čang kơdŭng prăk, kơdŭng ñu mâo prăk lu. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai ih pơmĭn lăng tui si tơlơi kâo blŭ anai. Djơ̆ mơ̆ tơlơi sat. Laih anŭn tơlơi kâo blŭ anai, kâo čang brơi ih pô bình luận. Yuan pia, si ngă djơ̆ mơ̆ tơlơi soh, mơ̆ tơlơi kơƀah tơlơi blŭ. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn akŏ ñu msĕ si kâo laĭ Yuan là chủ đề, mơ̆ tơlơi đề tài. Tơlơi êmuh. Akŏ ñu tơlơi êmuh. Tại sao người Thượng của chúng ta nghèo mãi vậy? Si ngă anăk Đêga drei ư̆ ia pa prŏng nanao lĕ. Kơ yua dah tui si ñu čih lăm Yôhan kơdrêč 10 lăm 10. Phung kơnĕ ñu hrê ti Tây Nguyên drei. Ñu tlĕ lĕ ñu mjing ñu brai. Yuan pia. Yuan pia sĭt Yuan pia. Yuan pia kẻ trộm, kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy. Tơlơi ñu pia tơlơi kơbiă, kơdrêč 20, êlan 17. Hlăm tơlơi Yuan ñu anai. Sĭt ñu laĭ hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ. Không được tham muốn nhà cửa vợ, tôi trai tớ gái, bò, lừa hoặc vật gì khác của người lân cận mình. Sĭt lân cận giữa kơnuk kơna, ñu pia anŭn Việt Nam, lŏn Việt Nam mơ̆ng drei sa gôi. Sĭt ñu ƀuh, ñu pia Tây Nguyên drei si ngă, Tây Nguyên drei ƀuh prŏng ñu 54.000 mét vuông. So với Hà Nội thì 16 lần Hà Nội, kăm 16 boh Hà Nội, anŭn kơ ƀơ̆ng năm tỉnh Tây Nguyên. So thành phố Hồ Chí Minh 26 lần prŏng snăk. Laih anŭn ñu pia tài nguyên môi trường, bô xít chi. Laih anŭn lum nơ̆ng ta. Ƀu, snăn ñu ƀuh yơh. Ñu ƀuh laih. Ñu ƀuh, ƀu Yuan tơ anŭn, Yuan giáo sư tiến sĩ mơ̆, nhà khoa học mơ̆ đe drei anŭn dŏ mluk. Snăn mơ̆ kơ dŏ mluk. Hlơi pô mluk lŏ, Y Lương. Hlơi pô mluk lŏ, A Trung. Hlơi pô mluk lŏ, msĕ si Rơlan Lâm. Nao mă bruă, thâo mĭn, mơ̆ drei mrăp ar, mơ̆ mă bruă kơ Đêga, drei mă bruă kơ Yuan. Kơ ñu čang prăk. Snăn čih čang ayŏng amai adơi drei anŭn, tơlơi anai kâo laĭ kơ ayŏng adơi drei anŭn. Ñu ƀu thâo giá trị ôh, ñu ƀu thâo ôh lŏn ala drei, ñu ƀu thâo ôh. Ñu pia đời cha anai, ñu mơ̆ đời cha ăn mặn, đời con khát nước ñu lĕ. Hy sinh đời bố mới củng cố đời con. Snăn ñu ƀu thâo ôh, ñu mluk laih, ñu dah, ñu ƀu ñuôi sŏ, yua kơ prăk. Snăn ayŏng amai adơi, tơlơi khám phá anai, blŭ anai čang brơi ih khám phá lu, hlăm ayŏng adơi drei.